Tek nge kam man Dibata si sada, Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras man Kesah Si Badia? Dua. Tek nge kam bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia, maka doni enda ras kerina isina, termasuk rumah enda pe, Jahwe kap empuna? Si peteluken, erpadan kam man Dibata, maka ipakeken kam rumah enda nehken si ngena ateNa. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage. E maka genduari, seh paksana pengguntingen kita. Rumah si mbaru enda ibuka i bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Ya, jadi senina ras turang, kita kerina si pulung enda, mari lebe-lebe kesen enda kerina, bage pe rikutken protokol kesehatan, sijaga ka jarakta. Baca, Pak Pendeta. Sikataken bujur man Dibata si tetap nemani geluhta ras seisi jabu enda. Tergejap pe man banta pasu-pasu Tuhan si mbelin, arah rejeki ras kesehaten si ijujurkenNa man seisi jabu enda, seh maka wari si sendah enggo ka kita pulung i bas ingan enda, bahan kebaktin buka kunci rumah keluarga Sinulingga mergana enda. Pengarapenta maka rumah enda jadi ingan pemuliaken Dibata, bage pe ingan nehken kekelengen man isi jabu, sangkep nggeluh bage pe kerina perpulungen Tuhan. Mari dage sidahi Tuhan arah ende-endenta, rende ende-endenta nomor 424. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-ende si meriah. Suari ras berngi, tawari kami min, segelar ate terus bas percuban. Sangap kap keleng si nalem-nalem e, Raten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap keleng si nalem-nalem e, Raten tuah ras kesenangen pe. E maka genduari Man bandu kam si mengket rumah enda, begiken jenari aloilah penungkunen si kusehken man bandu. Si pemena. Tek nge kam man Dibata si sada, Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras man Kesah Si Badia? Dua. Tek nge kam bagi Pustaka Si Badia, maka doni enda ras kerina isina, termasuk rumah enda pe, Jahwe kap empuna? Si peteluken, erpadan kam man Dibata, maka ipakeken kam rumah enda nehken si ngena atena. Adi tuhu bage atendu nindulah, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. E maka genduari, seh me paksana pengguntingen pita, e maka endesken me gunting man si mada jabu, gelahna igunting pita enda. Ya, tepuk tangan kita kerina. E maka genduari, seh me paksana pengendesen kunci man si mada jabu, jenari endeskenndu kari man bangku. Alu kekelengen ras perkuah ate Dibata, rumah enda ibereken man bandu, guna iiani ras ipakeken kam, gelah reh gegehna kam nehken si ngena atena. Rumah si mbaru enda ibuka i bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. E maka kekelengen ni Tuhan, meriah ukurta rumah si mbaru enda enggo banci sibengketi bas gelar Dibata, e maka kentisik nari bengket me kita ku bas rumah enda. E maka bengket kita, sisalamen, salam sehat saja kita kari ras si mada jabu. Ken pe ras pemetehta, e pe ia si njujurkenca. Ia kap erbanca kita sa, tetaplah man ia kita ngarap. Di reh susah berena serpang pulah, tendi kula mejuah-juah. Dage tetaplah bulat ukurta, gelah pe lalap min erguna, lagu la ka pe la sia-sia, gelar Tuhanlah ermulia. Adi jumpa kita si mesera, pengarapen ula min perang, kune ria ukur kita jumpa, nehken bujur ula kelupa. Jadi, enggo banci sibenaken kebaktinta i bas rumah si mbaru enda. Sipesikap kerina ukurta, sibenaken me kebaktinta i bas rumah si mbaru enda. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, I bas gelar Jesus Kristus si nebusi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpersadaken kalak si tek. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, puri manusia, ngarak-ngarak pusuh ras ukurndu, erdandanken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin. Perdiatekenlah pedah gelah jumpa si mehuli, ernalemlah man Tuhan malemen ate, Kuan-kuanen 16 ayat 20. Rende kita, Kitab Ende-endenta nomor 205, bagin si pemena ras si peduaken, Rehlah min o Tuhan, sikap kami kerina, siendeken ras-ras. Mejuah-juah man banta kerina. Jadi, kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungenta ibuat kami i bas Masmur 67 ayat 7 seh ayat 8. Masmur 67 ayat 7 seh ku bas ayat pewaluhken. Enda nina Kata Dibata, "Enggo ibereken taneh enda ulihna. Dibata, Dibatanta enggo masu-masu kita. Dibata enggo masu-masu kita, kerinalah i belang-belang doni pehaga Ia," sehna i jenda. Kekelengen Tuhan, aku megati berpikir, kira-kira kai nge erti rumah man banta kerina? Apakah rumah memiliki peranan yang sangat penting bas tengah-tengah kegeluhenta, atau rumah itu biasa-biasa saja? Bagenda aku berefleksi. Adi aku seh asa detik enda langa bo kap lit rumahku. Memang isediaken GBKP enda nge inganku tading. Tapi lenga bo kuakap rumahku. I ja dage kuakap rumahku, rumah orang tua, je denga kuakap. E maka ndu kerina jelma enda, salah sada pasti sura-surana bas geluhna bage ia erjabu adi lenga lit rumahna bekas ibahanna, pasti kuban ateku rumahku, pasti bage ukurna. Termasuk kita kerina si pulung enda. Tah, lit denga gia kita seri-seri e lenga lit rumahta, ai uga pe lit ngukurndu e, ai aku pe enggo lit kalak kuban rumahku ateta. Rumah bagi kita, kalak Karo enda, adalah sebagai identitas. Karena rumah sebagai identitas, Maka rumah sangat melekat kal i bas dirinta. Aku kuidah nande i kuta. Kami lima sembuyak, limana kami enggo erjabu. Adi bandingken ras rumah nande i kuta, tentuna jilen kal rumah kami limana. Sebabna i kuta rumah kami erpalas bandingna. Tapi i rumah kami la pernah lebih sada minggu, ai la kal pernah lebih e ia nggit tading. Mon-mon dua wari saja pe enggo mulih aku nina. Kita gia gua kin kak ndue e. Bicara lit rumah kelakai, dauh kal jilena asa rumah te. Tahan dage kita je telu wari ah tading. Padahal jilen rumahna. Pasti kita mulihken ku rumahta. Rumah te ngenca akap siakap si paling nyaman tadi. Rumah itu adalah identitas. Jadi si peduaken. Adi bas kita kalak Karo, pengertin rumah enda lit dua. Sada dalam arti fisik, sada dalam arti si ngiani rumah. Me lit bas kita kalak Karo enda ceda rumah tanggana nina. Adi ceda rumah tanggana nina, ise kin kak nu si ceda, apakah tangga rumah? Melang. Si ngiani rumah. Maka lit kata rumah. Lit ka kalak nungkun, kam enggo berumah tangga. Lit kata rumah. Maka kata rumah menunjuk kepada ise si ngiani rumah. Adina kam enggo lit rumahndu nina, berarti e menunjuk kepada fisik. E maka dua hal enda sangat penting akap kami. Rumah secara fisik berarti bangunan, dan rumah si ngiani rumah secara fisik e. Aku berpikir bagenda man bandu kam abang ras kaka rumah enda. Aku nai dah kam anak-anak nari pe enggo megati kuidah jelma enda si ayak-ayaken bas tengah kesai. Sebabna bapa mbarenda, bapa lanai lit. Ia pengulu 14 tahun setengah dekahna. Lenga pe kami medak pagi-pagi, enggo reh si nuktuki pintu ku rumah. Tok-tok ina, "Rumah kam, tolong, tolong," nina bage. Kai nge ate kepeken? Enggo ka ayak-ayak dilakina diberuna pake lalu. Metehndu lalu. Ege. Enggo ka man damenken. Enggo merawa-rawa rubati bas rumah kami. Ai enggo ka ngedung ate man kita ningen ka. Enggo ka ayak-ayak beruna dilakina. Reh ka ku rumah. Aku bage bertanya, nungkun-nungkun aku. Kubandingken ras nai. Engkai akapndu maka mbarenda labo mehangke kalak si ayak-ayaken bas tengah kesene? Tah lingga enda pe mbarenda lit nge bage, bage maksud. Tiap wari lit si ayak-ayaken. Penyebabna dah kam pasti nge lit. Kai penyebabna? Bagenda bas mbangun rumah e. Dah kam, waktu peletaken batu nga pe reh Berita Si Meriah ku kalak Karo enda nai. Peletaken batu pertama ras mengket rumah enggo me kap ban nini bulangta nai. Termasuk namaken batu palas. E maka, lit bas kalak Karo enda istilah, adi salah benana, lepak pendungina. Oke, nendo min Mbah Belo Selambar e. Asal ersoal Mbah Belo Selambar, bas kerja pe pagi pasti ersoal, lanai banci lang. Bage bas namaken. Adi salah namaken batu palas, maka i bas ngianisa pe pagi pasti salah. Salah dalam arti tidak nyaman, tidak berbahagia. Kuakap kam orang tua kami e, si enggo saitun e, si enggo lansia, meingetndu denga adi tamaken batu palas, tama besi mersik e minter bas persukina e, atau bas pondasi e. Tama besi mersik alu ertoto man Dibata si mada tinuang, si ni datas, si ni tengah, ras si ni teruh. E maka ban belas-belasta gelah besi e mersik. Besi e pe labo sembarang besi, tuhu-tuhu mersik. Kai akapndu tujuan maka tama besi mersik e? Tujuanna gelah rumah e mersik, ras si ngiani rumah e pe mersik. Mersikna kap makana siayak-ayaken tiap wari, bage. Pengendesen maka pasti salah dalam pembentuken ibahan si enggo engkuasaisa. Aku bagenda, dah kam katakenna ndai bas Masmur 67 enda. Katakenna, "Taneh enda enggo mbereken ulihna." Kai maksudken pemasmur? Bahwa segala sesuatu yang kita miliki itu adalah pemberian Tuhan. Maka rumah enda, Tuhan nge enda si merekenca man bandu. Karena Tuhan yang memberi, maka kita harus bersyukur kepada Tuhan. Ngataken bujur. Kai ertina ngataken bujur? Ertina ngataken bujur berarti i bas rumah enda kita tetap melibatkan Tuhan i bas kerina hal i bas kegeluhenta. Melala jelma pernah aku dilona, "Pandita," nina, "kai," ningku, "mari ku rumahku kita. Lit beiku," nina. Ge kak. "Ya ita ya," ningku, "ka jam 3 pagi-pagi kak ndu reh ku rumah kami. Apai dage," ningku. "Apai na ka man diberuna, ma kuidah pe na ka, apai dage ning kene," ningku. Si, pokokna la kami tenang tah ja ia ndai nina. Aku kukurken kita ke me melala kal bage. Begun rumahku e tita Jerusalem. Enca begu lo salah. Situhuna lo diatena kita, kita nang ndilo ia, ai bage kak kan. Saya kusungkun, "Kai kin masalahna e?" ningku. "Ya la kal kami tenang, melala kuak begu rumah enda," nina. Enca kunen, memang lo ka kin pernah ia ku gereja pe. Asal suruh maba pertoton bas perpulungen, pangan aku tembak. Bage. Ai maka da kam, situhuna begu e pe lo soro sakal ku rumahna ndai, gia diloina lalap mereh ia. Cereh ia nyesal. Aku bage berpikir, adina la kin silibatken Tuhan engkuasai rumahta, maka ada yang akan menguasai. Siapa itu? Iblis. E maka kuasa Tuhan e engkai makana perlu i bas rumahta, gelah ola lit kuasa-kuasa si deban ku bas rumahta e. Adina ise pasti e si membentuk kita. Nando min, adi kita tegun anak, me lit dage permirip-miripna ras bapata ras nandeta. Ras bulangta pe lit, ras opungta pe litna ke. Aku pernah aku ku Kuta Sampun. Kam lo sianu opungndu na man bangku. Opung piga keturunen kak ndai, bapa bulang, bapa bulang. Kuakin maka bage nindu ningku. Mirip kal kam ras opungndu mbarenda nina. Perkadeku ningku, pengeranandu ningkendu. E maka ras ise kita ndeher, maka karakterta pe pasti terbentuk ras si rusur kita ndeher. E maka bage tiku poinna ngatakenca, adi erdeherna kita ras Dibata, maka karakterta e pe pasti bagi si isuraken atau iperentahken Dibata. Tapi adina i bas rumah e dekahen nge kita deher ras kuasa-kuasa si jahat, pasti si ngia dem alu kejahaten. Maka sekali nari, rumah enda pemere Dibata. Maka ngataken bujur man Dibata. Litna rumah enda sebagai kesaksian. Kam menyaksiken man sangkep nggeluh e, maka bagenda pasu-pasu Dibata, kam duana abang ras kaka. E maka, adina rumah enda pemere Dibata, maka kita semakin rendah hati. Meteruk ukur. Rumah enda sijadiken enda rumah ingan perpulungen. Aku bage menganalogikakenca. Jadi kepeken adi keramik rumahta, erdalan kita, tapak-tapakta idah. Adi la bersih naheta e. E maka adi ku rumah kita, ku rumah kalak kita, nenlah tapak-tapakta. Ora bekas kujo. Mecile rumahna ndai. Pencilena, gantungna deher pintuna e pengepel ras sapu-sapu. E maka ise ku rumah, minter nge sorongna pengepel pudi nari gelah ola idah tapak-tapak e. Kita pang ku rumah. Si pengurus PJJ pe bage ka rusur, lit ka kutip-kutipen ku rumah ka ia rusur. Enda kirana kak seri kerina jelma enda. Da kam lit jelma enda, ku rumahna kita teta-ita. Lit deba, cerlangna kin kita minter pe, ia lang. Pengurus PJJ empatna saja ku bas. Bage ia erdalan, epelna minter tapak-tapak nahena ndai. Dungna me lanai nggit ka. Si dungna mangatahndu kataken pengurus PJJ man kerina sektorna. Membar beritana kita enda me bage, adi si la mehuli lah, menukah kal pembarkenca. Si mehuli si susahna pembarkenca. Ape ka la mehuli, dua wari enda pe ita ngasup ncakapkenca. Minter mbar kuta ndai bage tipena, maka lanai kalak nggit ku rumah. E maka dungna sakit ia ku rumah. Si ia pe lo reh-reh pulung si tuhuna, age bas PJJ na dah kam bage, ise si la reh-reh perpulungen jabu-jabu, adi man diakonianken, ia ka atena pertama man diakonianken. Padahal ia lo pernah reh, ai bage kaken adina kalak si la reh-reh, bage biasana. Mbiar ka pengurus PJJ megelut ia kitik ukurna, sungkunna kalah. Ndigan kami reh ku rumahndu nina. Ia lanai ngasup kai-kai na kai. Reh nina, wari pagi ari nina. Jam piga, jam 8 berngi kena reh nina. Wayah nina ka pengurus PJJ, kari berngi jam 8 ku rumah si anu kita nina, kimbangina amak. Tehndu gua nina, dilo pengurus PJJ ndarat perpulungen. Mari ndarat kam nina, lanai kalak nenggi. E maka ras tilomna ndai angkat kera ku teras, jem diakonianken. Aku berpikir bagenda, bagem kalak si meganjang ukur. Lit waktuna pasti ipeteruk Dibata, kai nari kak ndu ergana. Mah ndai seh kal jilena, reh jelma si nterem e teras ka ia itami-tami. Kaki lima. Engkak ndu. E maka la lit upahna meganjang ukur enda. Aku yakin kam pe duana lo min meganjang ukur. Tapi bagenda, asal meteruk ukur kita, erganjangna maka da orang. Asal meganjang ukur, erterukna maka da orang. Ayo, gak ndu e maka enda penting man bandu. Si terakhir. Da kam i bas ayat 8 ikataken, Dibata enggo masu-masu kita, kerinalah i belang-belang doni pehaga Ia. Erti kata pehaga enda berarti kita melihat bahwa segala sesuatu yang ada dalam diri kita adalah pemberian Tuhan. Situhuna adina si pehaga Tuhan, secara otomatis kita kak pe mehaga. Jadi labo resen maka mehaga na kia lang. Aku kuidah si mejile kal rumahna ndai, mi penjilena rumahna ndai, me lo ngatakenca mehaga. Adi sakit pe ia terpaksa kang, lo ka kali si ngangkit, si ngangkat satilam ndai, maka tarik dilakina ndarat, kalak ndai la nggit ku rumah, tarik-tarik pudi nari. Bage, maka kak ia mekuah kel ate, bage maksudku. Tapi kinihagan terlihat dari apa yang kita lakukan, apa yang kita perbuat. E maka gundari cakap lanai bo lako nake. E maka bas perpulungen jabu-jabu, bas kerja-kerja, lanai bo perlu gedang-gedang kal ngerana adi lo bagi pengkebetta. Bas kerja-kerja, si keleng-kelengenlah kam duanan, ia rubati tiap wari. Bagai-bagai nge, lo perlu gedang-gedang ngerana, aku bage ningku rusur. Nembeh ate si erjabu e. Biak turangkuna pe nembeh atena. Bage maksudku, bage me kita enda ya, adina lo bagi pengkebetta, lo pada gedang-gedang kal ngerana, bage maksudku. Ai maka tehndu, aku berpikir bagenda, adina kalak si ngerana alu mehuli, jabu e mehuli, eng kinihagan i bas jabu enda. Tapi persoalenna genduari, nterem rumah enda secara bangunan mejile, tapi si ngianisa megati tidak berbahagia. Aku sederhana melihat ketidakbahagiaan megati bas jabu. Mbera-mbera salah, tapi salah pe ningen benar ka nge. Aku kunen kalak minem kedea, asal kakak, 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 neje megang tawa, e tanda-tandana rumah la tawa e. Bage. Asal kede pet kal ngeranai. Wah, enda tah kaina je deba, em sebagai indikasi rumah la banci ngerana. E maka pekerina kedai. E maka ula atendu mamang. Me adi kedai kita ngerana, kita kak perbapan e, beda ge, kak e. Piga jam dage kita tahan ngerana ras perkedai? Padahal perkedai pe merambit. E gia piga jam kita tahan? Jam 6.30 ku kedai, 1.30 kari ku rumah. 1.30 pagi. Na cakap kedai. Adina rumah, ngerana-ngerana kita ras sendaharata. Piga jam kita tahan ercakap e? Gua agakna gira-gira, ma. Tahan kang kita 5 jam, ah? 5 menit pe lang. Ah, bage kak. Aku kuidah kalak ngerana e. Tang-tangna bage ngerana. Tawa. Pe-6 menitken, ai enggo si lergaren bapa. Pe-10-ken, ai enggo sirang atena, ai bage kak kan. La bage genduari jabu, e maka lit pe pernanden nukur ikan ku kedai, banci 1 jam maka seh rumah. Ma lit teman ngerana, e maka perkedai je temani ercakap. E maka aku bage ku menilai. Tapi kita enda me terbalik cara pandangta. Cara pandangta, ise la ku kedai, e nge si la lit pergaulenna, aku bage berpikir. La ia ku kedai-kedai, me lit nge alasenna. Kedai meriah kakna rumah. Erkai ia ku kedai ah. Si kedai ah nge dekahen man cakapenken, engkai maka la ia ku rumah, ku rumah. Ma bage dage. E bage ku, e maka dah kam, ketika Tuhan dipehaga i bas rumah e, kita terbentuk kin sikeleng-kelengen. Me idahndu ndai Mazmur 128 ndai. Bapa nande ras anak penuh dengan kebahagiaan. E maka kehadiran bapa mereken kemalemen ate. Kehadiran dah kemalemen ate man perbulangen. Anak-anak e pe bage. Bagem pagi bas jabu enda. Maka malem atendu tah. Erusaha pe kam pagi bas ingan enda, bas rumah enda. Adi Tuhan e sebagai andalan, yakinlah. Segala sesuatu itu pasti indah diberikan oleh Tuhan. E maka bas penutup enda, bage pe man banta kerina. I bas rumahta, penting kita melibatkan Tuhan. Si paling minim genduari si idah adalah orang yang melakukan ibadah di rumah. Lanai lit gundari, lingga enda gia piga tangga nari ngenca bage. Ban la lit dah kam bicara lit ncubakenca bage sekalak, pagina enggo cakapken kelakai. Lalah enggo kumat pinakitna, ninta ka. Enggo ka kuidah rende tiap pagi-pagi, ninta. Aku kuidah enggo bage genduari. E maka ola ateta mamang. Kenapa i bas keluarga e genduari melala rusur perubaten? Jengilen. Kita merasa tidak nyaman. Nah, ras kade-kade e, aku enggo kuban penelitian gelah tehndu kam duana e. Setiap jabu dari 40 responden si kusungkun, 39 ngatakenca lit kerina imbangna rubat. Sada ngenca lang, e pe erbual ia. Maka kerina. Sabap ndarat aku rumah nana kutah, la dage lit imbangna ningku, imbangna kerina nina. Rata-rata lit imbangna rubat. Ise kak ndu imbangna rubat? Si ngerina lit anak e, nandaina imbangna rubat. Si pebelin-belin ia. Imai si perkuanen, gua kak ndu bage. Lo lit dahndu bage. Ie maka nandaina pe ikataken, "Nyesel aku lit engkau," nina. Adi kutah me kupecat takalmu imbarina ni, bage nina. Ai enggo rubat. Age kak ken. Ai adi maka dah kam, bagem genduari. E maka dah kam perlu kal kita melibatkan Tuhan, enda sangat penting. Berulang-ulang kukataken, asa kal ibegi, enggo tempa-tempa lanai akap lit ertina. Tanpa Tuhan kita tidak berbahagia. Tanpa Tuhan kita tidak mendapatkan sukacita. Di mana ada Tuhan, di situ ada sukacita. Maka bage bas penutup enda, adi erdeherna kita ras Dibata, erdeherna me keriahen ukur ras kemalemen ate man banta. Tapi adina erdauhna kita ras Dibata, erdauhna ukur ras kemalemen ate bas kegeluhenta. Bagem kam bas ngiani rumah enda, selamat memasuki rumah si mbaru, meriah ukurta, pulung kita nterem, maka kehadiren kami pe bas paksa enda, notoken kam gelahna rumah enda inganndu, ndatken kekelengen ras ndatken keriahen ukur bage pe kemalemen ate. 50 ayat 23 nina, Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si mpehaga kap Aku. Janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata. I bas kita ngendesken persembahenta, rende kita, asa gege ras kengasupen kami nehken persembahen si ndeken ras-ras. Persembahen, endesken. E maka siogeken me perpadanen man Dibata. Adi enggo ibegikenndu kata Dibata bage pe padan Dibata nandangi jabu enda, kai dage tekadndu i bas wari si reh enda? Kami kerna Tuhan, janah tetap iperdiateken keperlun jabu kami. Erbelas ate kami guna mbangun rumah si tuhu-tuhu i tengah-tengah jabu kami, alu Dibata tetap jadi pengurun kami. Amin. Rende kita, Kitab Ende-endenta nomor 285, bagi pemena ras peteluken, Kam me, o Tuhan, pematang geluhku, si endeken ras-ras. Berkatlah ndalani geluhndu, jadilah kam pasu-pasu man temanndu manusia, janah guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ngayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.